Cadmus et Harmonie. Le fils d'Agénor ignore que sa fille et son petit-fils, si jeunes encore, sont des divinités marines. Vaincu par son deuil, par la série de ses malheurs, par les prodiges qui s'étaient multipliés sous ses yeux, le fondateur sort de sa ville, comme si le destin qui l'accablait tenait au pays et non à sa personne. Après avoir longuement erré au gré du sort, le fugitif atteignit avec son épouse les confins de l'Illyrie. Maintenant que le malheur et les ans se sont appesantis sur eux, comme ils récapitulent depuis l'origine les coups dont le destin frappa leur famille et s'entretiennent entre eux de la suite de leurs épreuves, « N'aurait-il pas été sacré, dit Cadmus, ce serpent que j'ai traversé de ma lance, quand, parti de Sidon, j'ai répandu sur le sol, semaille d'un genre nouveau, ses dents de vipère? Si c'est lui que, des coups assurés de leur colère, les dieux s'acharnent à venger, je forme le vœu d'être serpent moi-même, étiré en longs anneaux. » Il dit. Et comme un serpent, il s'étire en longs anneaux. Il sent sur sa peau durcie pousser des écailles, et son corps noir se tacheter de points bleus. Il tombe en avant sur la poitrine, et ses jambes, réunies en une seule, peu à peu s'amincissent en queue arrondie et pointue. Les bras lui restaient encore. Ces bras qui lui restent, il les tend et avec des flots de larmes sur son visage encore humain, « Approche, ô mon épouse, approche, ô malheureuse, dit-il. Et tandis qu'il reste de moi quelque chose, touche-moi, prends ma main, tandis que j'ai une main, tandis que je ne suis pas tout à fait, tout entier devenu serpent. » Il veut en dire davantage, mais sa langue soudain s'est fendue en deux, et les mots ne se présentent plus quand il parle, et chaque fois qu'il veut proférer quelque plainte, il siffle. C'est la seule voix que lui ait laissée la nature. Se heurtant de la main nue la poitrine, son épouse se récrie « Cadmus, demeure, et quitte malheureux cette apparence monstrueuse. Cadmus, qu'est-ce là? Où est ton pied? Où sont tes épaules, ta main, ton teint, ton visage? Et tandis que je te parle, tout ton être. Pourquoi, moi aussi, Dieu du ciel, ne me changez-vous pas en serpent de même sorte ?» Elle avait dit. Lui léchait le visage de son épouse, et dans son sein chéri, comme s'il le reconnaissait, il s'insinuait, l'enlaçait, gagnait le cou familier. Tous les témoins de cette scène, ses compagnons y assistaient, sont terrifiés, mais elle caresse le col glissant du serpent couronné d'une aigrette. Et soudain, ce sont deux serpents qui rampent, confondant leur enroulement, jusqu'à ce qu'ils se fussent glissés pour s'y cacher dans la forêt voisine. Aujourd'hui encore, ils ne fuient point l'homme, ils ne lui font aucune blessure, et de ce qu'ils furent jadis, dragons inoffensifs, ils gardent la mémoire.